Almaştırdım ağayımden alca kabarıp çapanda. Bırak almaştırbayım mahalda, almaşpay mökül atamda. Salama tezim bolgun dep emi başlay bereyin saparda. Canağın amantay akına aytkanday, men argın sayım kudaylayım. Genedey taştımınday koy sizdi geberis menen uralbayım. Bolgonun asıl sözdördü bürgöymün. Gevezge sürtüp spirtti sizdin jaranızga süygöymün. Jegişpekti batalıp jengilbes akın ordunuz. Ordulu Kazak akının orduna koyup koydunuz. Tökmölgün Kırgızstın tört tarapka çoydunuz. Kudayga kanan iyilip kulduk kılıp moynunuz. Ay nuru gelse Kazaktın ak süyüsüne toydunuz. Adamdın başın aylandat bu sizdin aytışların oyunumuz. Avalkıda yemestiz azır aytıştı biraz joydunuz. Bağıtlı bolsam özgörtüp balıkta oldu çoğuncumuş. Farel nomer adın deyip bu fantastikalık zorcumuş. Ay bir akındıktay bolalbay taylanıp gelip oncumuş. Sizde yakın bolsok dep biz başladık ele joldu biz. Emin özündöy biznesmen bolu özgörtölübü oydu biz. Raspисаниянын özgörtüp ragatkадай çoydunuz. Siz siyahtığım ustadım biz jasay albayımız çoğun жылыш. Balık balık deyip jürüp barыстay sürdü geleniz ay. Hazır balıkta yünsüz boldunuz. Hazır zaman oşondoy adamdın barın özgördü. Biroq özgörüm ökül ataman emnegedir tez geldi. Oңой менен батырлар өзгөрбөйт деп айтышкан укчелем түркүн сөздөрдө. Өзгөрөм деп устатымай билбейм кимге сөз берди. Ак сүйүү гана өзгөртөт бул абалдан келген сөз белге. Качанкы биздин айтышка карагат нур көз келди. Ошондон кийин устатым ойготту жумган көздөрдү. Айтыштан көчүп бизнеске андаймын болду болбодун ай. Устатым Айнурдан кийин өзгөрдү. Жаншаган кыйын акынсың, жан дүйнөмө жакынсың. Кадырыңды билерге Denizde толкуурдай бер, дем күчүң барда түгөнмө. Жош болуп калганым жобурап жаштар алсын деп жол бошоттум силерге. Айтыштын көрдүм далайын, аныдан эске салайын. Ылайып келген жерлерде ырдабайган деп калайын. Ыркты ускан жан болсоң ырым менен салайын. Ырдаган ушул айтышта көбүнчө мен ыза көргөн баламын. Ошондуктан айтышта кээде көрүнөт караным, кээде көрүнбөйт караным. Ал жагын айтып агайын, айткандан неге танайын. Мына кашымды карасам, калың кыргыз эл келди. Bayan ırdap berse de kuvvanışla termeldi. Bu konsert verip çoğun zaldan oylap atat jengendi. Sүйüge burup koyduk şu çüröktөгü mergendi. Negizi bayan jakşısın, kırgızım üçün baktısın. Dalayır menen açtın go jüröktörüdün açkısın. Kattırıp da jatasın, көңүлдөрдүн tattısın. Oşondoy bolsun ılayım, eki vakta basbağın jamandыктын ulayım. Men bolso kırgız eldi
көп ойлойм, билесиң мен ойлойм, этеде жебей кыргыздар балык жесе деп ойлойм, пайдасынан түшүнүп алып жесе деп ойлойм, болбосо баян муну не ойлойм. Анан сен бүгүн байкасам эстеттиң, өкүл атаң ошондой өзгөчө жолду тандаган, мистер болобу бизнес кыла албаган, акча тапкан адамга таң калгандарга таң калам. Китеп жазсам албайсың, балык сатсам каргайсың, деги кыргыз кандайсың. Анан эске салып жатасың, Айнурдай сулууң асылды. Алмадай кескен ырдашып, алмадай кесте сырдашып алып, айланттың эле башымды. Айланса деле башымдын иштетиш керек акылды. Баягы Айнур түшүргөн, балык жеп жүрүп, өрдүңдү кайра өстүрүп алдым чачымды. Жүрөктүн зыгын чечкени, ал жүрөктөрдүн сескени, Айнурдун атын айтканда комузда түшүп кеткени. Ал комуздун түшкөнү макулбуз баян дешкени. Анан бүгүн мен сага айтар кебим бар, айтайындан айтайын, айтып алып кайтайын. Анткени элдин алдында мен бакылдай бербем ай сайын. Өткөндө мен жумуштап, Агордо конушка барып жеттелем. Элмирбек Иманалиев көчөсү менен кеттелем. Оң жагыма бурулуп, Зайырбек Ажыматовдун көчөсүн көрүп эстегем. Анын ары жагында Чубак ажынын көчөсү турган экен кеткенен. Үч маркумдун көчөсү бир аймакка жайгашканын мурда кийин сеспеген. Куранын окуп үчөөнө муңданганым басылып, арабамды камчылап кетейин деп шашылып, ичинен арак жылганда Баян Ахматов көчөсү деп ташында турат жазылып. Кайра карадым, каректерим катылып, опколжуп байкуш жүрөгүм ойлонуп кеттим ичине. Катыра туруп жазыптыр тилүүдө жүргөн кишиге. Баяндын көчөсүн окуйм деп, үчүктаса келген эмес түшүмө. Сыйлыктандын бир чети, эмгегим баалап азырдан, кошуптур тарых изине. Болбосо залкарлар жүрөт көп эле, алардыкы жок неге? Алардын колдоочулары көңүлдөрү бош беле, же сенин фамилияң баягы ковидте кеткендер менен алмашып кеткен жок. Тирүүсүндө бааланган арабыздан нечөө бар. Билишимче туугандар Ахматовдон экөө бар. Таштанбектен эстелик Баянда болсо көчө бар. Таштанбек Ахматов атабыз эмгектин кылган тазасын, кыргыздын болуп баатыры, кыйганын алып батасын. Социалисттик эмгектин эки жолку баатыры, тарыхты кайда катасын. Өзү Баянбай тарткан Турбайбы, Таштанбектей атасын. Ак кысмат кылган калкына журтум Айнур Ахматовдор жашасын. Рахмат асыл ұстатымдың лайықтап мақтадым. Ақындардан сізчелік алқы ділі таппадым. Біраз көчөгің атын қойылған түшіндірейін шашпағын. Көчөгің атын қойын деп қошынадар айтышқан ешітіп қалған баш жағын. Еті бар албай көптелең елетті көстой қачқамын. Елеттен келсем көчөмдө Баян Ахматов деген жазуунун окуп калдым саттарын.
Algaç okup jatkanda gelme keltirip başladım. Özüm az жерden Kur'an bağıştay jastadım. Başkalardыкын eşitken bayanı rahmatlık bir dep aytkanım. Kulağımdağı köp çalgan Kur'an okup toy jatkanın. Aman tirүүлүгүмдү далилдеп колума алып концертте комузду концерт берип жатканым. Амык түрүүмүн деп билем агайын кыргыз калкымдын азыр эшитсем колум чапканы. Кагылайын устатым сиздин кыраныңыз ыр көчө. Түгөнбөс нерсе жок экен түбөлүк эмес бул көчө. Элмирбек Зайыр чубактын ортосунда жайгаштым буюрса болот. Гүл көчө элмикемдин бери жагындан эсиз турат сыр көчө. Мораторий бүткөнчө сизди күтүп турар бул көчө. Бирок көчөдөн артык статус бар. Айтайын шыр кесе, пайгамбардын үммөтү Кудай сүйгөн кул десе, бул көчөдөн артык сыймык бар көңүлүңүз гүл десе, шакирттериң ырдашып, шактарың мөмө бүр десе, айланайын устатым, асманга жазып атыңды, сизге жылдыздар салсын нур көчөй. Bargı süylöysüz, gedin ordumustu bilbeysiz. Kalı bulgan asatçı Ormon Xandı kimdeysiz? Abılay Xandı kurçutkan Bukhar Jıraonu kimdeysiz? Alişer Navai jönünden aval kim anı bilgeysiz? Özünüz bir ulutka tetesiz, anan göçönün jayın süylöysiz. Degen uluttun akınısın ustatım, jetim menen jesirидin jakınısın ustatım, barыстay bolup atılgan batırısın ustatım, Arslanbektin ulangan sanatısın ustatım, kaldaygan kırgız kalkımdın kanatısın ustatım, Kasım menen Jusuптун balasısın ustatım, Tahajutun kaltırбас bilimdүүsүң устатым, Mevlana'day merimdүү, сүйүмдүүсүң устатым, эл үчүн мекен, жер үчүн күйүмдүүсүң устатым, дарасыздайым жүрбөгөн диндарымсың устатым, таажысы бар акындык минбарымсың устатым, ой көргөзүп жол берген гүлзарымсың дой устатым. Шамалы соккон аркытсыз, шайысы сонун баркытсыз, мисалдабайсам кыргызга кээ-бир министрден артыксыз. Үстү тынч, асты шар келген дарыясыз күлүксүз, салсан агам үмүтсүз, деңгел жактан устатым кээ-бир депутаттан бийиксиз. Деп мақтай берсем болобу, мактоонун орду жогору. Жолборс мүнөз устаттым, кана бир жолун уйгуп коёду. Bir göçö var деп айтсаң, эл тарап деле болуп кетти, жүрөгүм жаман сол кетти. Баяным көп кыялга бататко, өмүрдүн даамын тататко. Göçөгө атым коюлганча бул мени мактап алайын деп жататко. Bayanım degen bayanım, bu özdөрүнчө чоң уста, өздөрүн катуу корушат.
Uğurgassa da bilgispey, içi peyil oluşat, düş görse de mustat de büyüge gelip çorudat. Motivasya beremde can düğünü geyip oğursa, hazırkı yaşları kıyında maktap oturup asmanga çeyin çıkarıp akılın şartını alıp koyuşat. Gün sayın basıl oyunum men tüm boyu jatıp tolgunum. Ulu eldin ulumun ululuk çoldu jolluğun. Korgulup kolda komustu cer üstüne koyluğum. Çeydi çok şükür budayga çoğ oturup çoğ jegencina çoğdur doyuluk koyluğun. Biri de turup çoğurubuz, biri de turup gülükbüz, biri de jatıp iyinde, biri de turup dübürtbüz. Jaşaş üçün jaşabay başkalardı jaşatkan gelecek üçün ümitbüz. Janagını tuğrayttın biz ministerden jogoru, akınдар deputatlardan biyik biz. Turmuştun bizde ağıranday, turmuşubuztun kılanı, jügürgön deden erçive yede jüröktü dağı uğalı. 5 gündü kuşul ömürü de Kırgızlardan baykasam göğünün deputat bolu kıyalı. Seni görüs bayanbay jönelenir yaşap turalı. Çındıktın aytıvırlardın munarasın kuralı. Bugün kuvanı vatat bütelin, kutlu olsun kitebin. Arbiri jaskan çıgarman alınıp dursun kolduğu. Ürok kitepten akça taap olcuğu bayının de oyluğu. Kırgızlar degen göv okuyup 80-90 payısı bekeri verişilde okuyup. Ürok akçada emes masede can düğününün bayılığı. Kiteplerin kuvantıp kuğup çıksın gayılını. Gebirünü bayan akın ekendep, atın anca munca bulsa, kitebi çıkkan ekendep gör albasların özünü anca munca tuyulsa. Urpaklarda bayanın 200 yıldan keyin sen dağı düngüröysün buyursa. Sayrabay takın el joktu, bugün saklabız böksüz sen joktu. Ökül atam konsert kep emne koşunça verer ekendep, süylörüp sunu göçören joktu. Özün kıyın balasın, akça vereyim desem, toyda carca çakır oy, toyda carçı olup akçalı menden göbürök tavasın. Çapan vereyim desem, konsertten giyin buyursan hanım bağrın alasın. Anan adamlardan gevuktum, bilesin binden uktum. Bayan yaşlardan ırdap bilgisi toylarga, Gülzat Bayzak var neceriz bankrot oldu devuktum. Ben özüm aşıkemmeden göpçürgem, aşıkemden ül alıp önörümdün östürgem. Aşıkem degen aşıkem akınlardım başıken, önörden bütken naktale, ölümdü kıyın aytçele. Kızıtıp oğunurdasa kırgız kazak acak çöle, altındağı yaşlargan akılnasa aytçele. Göz şumarga jakındap kalgan keste çakırdı cenişbegim gel dedi. Menin akbatam sağa bal dedi, köp yıldan beri koldangon ministerike uşu komusumdun al dedi. Onu minnegen aytıp atat devegin, düşündüröyün sebebin. Konsertinde bayanım ustatımdın komusun sana belir kılıp vereyim. Arkaçan götürüp cündünün hoşunday kökmörüp düncelegin. Komuslu vergen sebebim aşıkemde bayanım sen de bizal karbolsun degen. Kendin aykomuzu ayabay sonunda kuşu aşı kendin ay süyüşkün ay bir kezden akpay kırgızdın konuşu konusun var
Dağa joğoruk bizdin önüne kanıguk Komuzum menen ustadım emi jar jar aytsam bolur Tandayınızdan nur görsün, tandayınızdan nur görsün Sizge da jar jar aytam, ustadımdağı bir jolum güylensin Belegin jaşayt gönlümde, çıkarbay bana tögümde Ümidimdin aygur çıttıvay bulgama suyumdin tursun terimde Ha bayan bay komustun alıp sayraysın Tandayga tilin gayraysın Aşık emdin komustun Alganda günde jaynaysın Altı satırda tursan da Bari bir aşıken bolan albaysın Göksörgen nerse tolso ken Hatalık bolsa Ökül atanız Çoğun elçişip yürüp joyso ken Jar jar aytam dep ayttım Oğuday bolsa eken oşo bolso ken Senin elçiti uyga baramdı Senin aytkanыңды табамды Же сага ишенип алып баяндым Эми көчөгө чыгып каламды Senin жашооң болсун жыргалай Жамандыктын ырдабай Akın akın bolluğu Akındıktı sığılabay Kanser bugün kut bolsun Dağımırlardan kırda bir dalay Gönüllerine tola ver Görkümdü akın bola ver Bayanın canarı göçöndün akın bu